Naveria. Ficken. Du musst den jetzt noch wegkriegen irgendwie. Ja, das geht aber net. Zwee hoch, egal wie ich's dreh, ich krieg's net hin. Zwee hoch, eins links. Ja, ich hab doch nur zwee rechts, eins runter, drei hoch und zwee noch links. Eins hoch, zwee links? Geht aa net. Nee. Eins runter, zwee links, zu. Scheiße. Ich muss es wirklich so mache, wie ich's. Ja, halt, zwee rechts. Und dann? Du kommst ja von da unne links, oder? Und musst in die Mitt rechts. Da, wo der Blutfleck ist, da. Ja, ja, genau, da muss ich hin. Ah, dann nimm jetzt eins. Ah, nee, du musst noch eins hoch. Fuck. Und wenn du drei hoch gehst und zwee runter? Moment. Drei hoch, eins runter, bist dort. Und zwee noch rechts. Ja. Ich muss jetzt halt die andere Seite freiraume, dass ich von auße rum dra komm. Das sind nur Waschzuppe-Container. Ja, so, das ist aber bloß unser Eigenbedarf, ne? Da krieg ich. Das ist mir, das ist schnell fort, e Woch und dann ist das weg. Zwee, drei, zack. Moment, ich geh zwee niwwer. Drei hoch, eins runner, bin ich dra. Dann huck ich den Scheiß und lass es gehuckt. Ich hoff, es funktioniert. Dass es einfach owwe hänge bleibt. Ach, Scheiße. Da komm ich ja trotzdem net durch. Ah, ne, er setzt es so unne hie. Perfekt. Mach ich hier einfach einen Release. So läuft der Has. Alter, du hast schon released, Mann. Ich hab's voll released. Okay, und jetzt muss ich noch drei nuff. Und es dann hucke. Rüber, rüber. Runner, hoch, unne, rum, unne rum. Und dann unne rum. Und das war's. Einfach, dann lass ich's nämlich einfach hänge. Start. Das geht. Wahrscheinlich latscht er dann unne dran vorbei und es knallt dir voll uff de Derz. De Derz? Ja. Das is Deez. Kommst nur her. Derz. In Hesse sagt man Derz. Hesse gibt's nimmer. So, was is das? Immer noch dasselbe Ding. Gut. Jo, dann hämmer's gleich. So. Sei dir da mal net so sicher. Das sagt die, wo newedra hockt und im Xbox 360 Heftel schon rumblättert. Ich pass doch uff. Ich trau nur dem Frieden net, wie gesagt. Kopfhörer. So, wir haben's. Collect the Code Disc. Ah, okay, jetzt haben wir diese Disc. Okay, wir haben die Disc und jetzt musst du mir sagen, was ich machen muss. Go back down the ladder and follow the newly opened path and get the DDK input. Bla, hast du? Yep. Go back through the safe room and into the large room where you found the battery. Gut. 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 Was is es? Gut. Wie is es? Schä. Wer sin mir? Ja. Das, boah Gott, wie schä. Richtig schä. So, ey. War das heit Mittag, wo mir gereimt hän? Gereimt? Ah nee, das war für am Dienstag, wo mir gereimt hän. Upsa. Das is mir so rausgerutscht. Warum singst du net einfach mal für mich? So. Daheim. So was Schönes. Ich bin uff der Arbeit. Ich bin uff der Arbeit. Das wär. Mir macht das ach keinen Spaß, ich muss es machen. Ich muss es, ja, so hier, ausdrucke, lese. Ich hab's ausgedruckt. Ja, du musst lesen. Ja, ich muss lesen. So, okay, ich bin jetzt in dem Raum mit der Battery. Scheiße, war das anstrengend. Use the Area key on the western door. Wie tun's die Amis eigentlich die ganze Zeit aushalte, Englisch zu redde? Moment, Moment, was? Ich hab's jetzt echt net verstanden. Wie tun die Amis? Ach, das? Alter, du musst. Das steht doch net. Ah, guck mal da. Oh. Warte mal. Einfach mal die Munition verbraucht. Der Raum, wo ich die Batterie gekriegt hab. Ja, und dann use the Sierra Area Key on the western door. Okay, ich bin im falschen Raum. Weil hier gibt's jetzt die Tür mehr. Der meint den Raum, wo mer die Batterie eingesetzt haben. Und die andere Tür ist nämlich genau die, die net funktioniert hat. Die da. Wunderbar. War das net CO Area? Ja, jetzt geht's. Ja. Passageway. Run, run. Wow, wow, wow. Du sollst durchrenne und die Dinos dann, wenn du durchgerannt bist, umbringe, was eigentlich toll ist. Huh. Das sind doch verkrüppelte Velociraptoren, die ihre Kralle an der Hand haben. Irgendwie sowas, ja. Ja, irgendwie schon. First Aid. First Aid. Ich benutz mal lieber ein Aid, bevor ich wieder komisch sterb, weil der Witz ist, ich krieg unten rechts net angezeigt, wann se krank ist. Du hast doch mal irgendwas gesagt, wie wenn se blau ist, dann geht's ihr gut. Ja, normal schon, aber wie der T-Rex mich einmal gebisse hat, war ich auch blau. Ah ja, klar, geht's ja gut, wenn se blau ist. Okay, ich bin drin. Bin ich jetzt schon drin oder was? Run through the hallway, genau. Get the map in here, then enter the next door and into the greenish hallway. Greenish, das war ein Brite, der es geschrieben hat. Greenish. Was? Nochmal, ich geh da rein. Dann sagt er, get the medic Get the map? The map? Wo ist denn da Map? Ach, hier. Ja, und nu? So, and then enter the next door and go wahrscheinlich into the greenish hallway. Gut. Die Brite tun immer so ish hinne dran. Wow, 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 okay. Dispose of the dinos here, then. Schon wieder so einer. Then go up the stairs. Oh. Der haut mich. Ah. Der haut mich! Alter. Uah. Okay. Wenn du die Stairs hochgegangen bist, kommt ein Raptor. Check. Ha, es ist nur zum Mixe! Fuck! Scheiße. So, dann geh ich einmal gleich zurück und mix die Scheiße. Super, jetzt hab ich Darts gemacht. Scheiße. Up the stairs. Da guckt Velociraptor dann. Oh. Die sind ja echt eklig. Die sind scheiße, die sind echt scheiße. Und ich weiß auch jetzt net, wie viel. 10 hab ich noch. Gut, alles klar. Musst du da auch bei denen mehr verschießen, bis die mal umgehen? Ja, je nach Munition mehr oder weniger Schüsse. Du musst jetzt den Raptor kommen. Ha! Alter. Dann gehst du in einen Raum, wo du wieder abspeichern kannst. Cool. Nothing happened. Super. Security Pass Room. Wow, was ist denn das? Hä? Okay, kann ich. Access the computer and shut off the alarm. Und alles wieder normal. Ja. Now grab the P2 keycap and the DDK input disk S. S? Ich raff das mit. Komische, ganze komische scheiß Karte net. Kackspiel. Scheißdreck. There is no writing carved into the usual place. Data needs to be rewriting. Okay. Ich glaub, ich hab die. Hab ich se beide? S hab ich und was war das der andere? Der B2 Keychip 1. So, und nu? Leave the room and go into the vent near the door. The vent near the door. Ah ja, gut. Ja, das müsste ein Luftschacht sein. Ja, ja. Ach, ich weiß, was gemeint ist. Oder? Ja. Und zwar ist hier vor der Tür ein Luftschacht. Mhm. Alles klar. Du gehst dann durch und dann kommst du in den nächsten Hallway. Also musst halt dich wieder abseile. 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 Morgens tu ich auch als einer abseile. Ja. Now. Hier sind ein Haufe tote Leute rum, aber keiner davon ist ernst. Wär ich auch net angefresse. Was liegt hier? Oh oh. Blasteraptor. Ja. Bam! Oh Gott. Wow, was ist denn das für einer? Der ist ja hübsch. Danger! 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 Ich glaub, der braucht ein paar mehr. Wow, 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 wow! Alter, das find ich net lustig, du Arsch! Ach du Scheiße. Oh! Noch so einer! Toll. Da steht bloß einer. Ah, ich hab keine Munition mehr. Scheiße. Equip. Sind bestimmt einfach nur in der Paarungszeit gewesen. Gut. Manche Reptilien kriegen ja hübsche Farben, wenn sie So wie ich. Ja. Oh, du bist grad. Ich bin grad in der Paarungszeit. Ich. Ah. Der Renton wird dann ganz rosa. Rosa Renton! Okay, ich hab die Level Card S. Oder. Ja, Moment, du musst noch die Level Card C off the shelf holen. Grab the Hab ich schon, hab ich. Okay. Now run around the room and blast the second raptor. Ja, hab ich auch. Now go through the door to the left, just past the vent opening. Moment. Boah. Munition oder Energie? Ich glaub, im Moment ist Energie ein bisschen sinnvoller. Was war Hämostat? Eine Sekunde. Ich mix mir hier grad was Schönes. Mix die? Ja, mei, das ist ja gut. Jawohl. So, und zwar haben wir uns jetzt Darts gemacht. Jawohl, geil. Hämostat Plus. Ach, ich hab sogar grad Bleeding. Gut. Recovery Aid. Medpack M. Und Recovery Aid. So, sorry, ich hab's gleich. Ich hab's gleich, ich hab's gleich. Recovery Aid Mix mit Medpack M Mix. Jawohl. Und jetzt hab ich super geiles Zeug. Jetzt check ich noch schnell die Items und dann gehn mer weiter. Sorry, jetzt. Ich würd sagen, ich geh den Shaft wieder hoch und geh in den Speicherraum, jetzt wo ich das Zeug hab. Speicher und dann sin mer mit dem Part mal fertig. Runner. So im Großen und Ganzen wird das Spiel jetzt eigentlich mit fortschreitender Dauer interessanter. Ja. Ja, aber beziehungsweise ist es schöner gemacht, ach. So e bissel. So e bissel, ja. Es is halt jetzt net mehr nur noch durch Gänge latschen. Ja, doch. Ja, nee, du hast ein paar Räume sind dabei und ein paar große Bildschirme und so. Sieht nicht mehr alles gleich. So. Find ich zumindest. Dann speichern mer hier. Jawohl. Und bedanken uns fürs Zusehen. Denkst du, man kann auch überspeichern? Was? Denkst du, man kann auch überspeichern? Zu viel, oder was? Ja. Wo war mer jetzt? Nee, zu viel geht net. Zu viel geht net. Zu viel geht net. Leute, vielen Dank fürs Zuschauen. Alter, ist das anstrengend, das zu lernen. Ja, vielen Dank und tschüss und tschüss. Ja, bis dann. Ciao.